De helptsjinsten ha kreatyf west by it skriuwen fan it senario. By in houliksfeest op it Stateilân is de famylje fan de man net útnoege. En dêr gean se net mei akkoart. Dus komme se om fergees bier, smite in molotovcocktail by it feest nei binnen en sykje spul. Koartsein, it rint folslein út de hân. Nou, we hebben elke avond, zoals we dat noemen, heel veel leermomenten gehad. En de ene avond loopt beter dan de andere. En ja, dat heeft alles te maken met de mensen waar je mee werkt. Maar op zich zijn het heel nuttige en heel belangrijke oefeningen geweest. En we weten nu waar we met z'n allen ook weer aan moeten werken. Benammen de kommunikaasje tusken de ferskate helptsjinsten kin in stik better neffens Stapel. Op lokaasje giet de gearwurking tusken plysje, brânwacht en ambulânse hiel goed. Lokkich is it no allegear nep, mar de oefenings wurde net dien foar de lol. Want simmerdeis bart der noch wolris wat op it wetter. We ha in protte wetter yn Fryslân. Der wurdt dan hiel soad op it lân oefene. En ik tink dat we it wetter net út it each ferlieze moatte. Der gebeure nochal wat ûngelokjes op it wetter. En dan is it dochs wol hiel wichtich dat we dêr ek oanwêzich binne. En dat we ek sjen litte dat alle helpferlieningsynstânsjes der klear foar binne.